Srb Arija Dragan Simović. Srpski bogovi i srpski svetitelji moraju srpska imena imati i moraju govoriti srpskim jezikom, jer su srpski jezik sami bogovi stvorili. Svaki rasni vet Srb proslavlja jedino srpske bogove i jedino pretke srpske. Vet Srb nije bilo kakav Srb, već Srb Veda, Srb Ura, Srb koji zna i proslavlja svoje bogove i pretke. Svaki rasni vet Srb zna da je rođen odozgo i da je došao odozgo. Zna da su bogovi njegovi preci njegovi. Zna da je sin svetlosti i da je biće svetlosti. Zna da nije od ovoga sveta i zna da božanstvo u njemu obitava. Zna da biti Srb znači biti Arija, a biti Arija to može samo Srb biti.